Hih nainganyi khawng vai khawng bel zong tu laitak ei pawl pen kihai thei lo mahmah sam in ah, thu thei lo, hoih taka kanna nei lo, kan cianna nei lo in ah, tua hi ci ngeingai pongmawk. Ko ZDF meeting bawl in ah, ZDF meeting bang pen ka kikup uh bang hiam ci hong dong lam peuhmah lo maw. Ko zong ka genna uh om tuan lo e. Tua ei kikup zong mi khempeuh gen ta, genna dong hi zenzen lo. Ahi hanga bang kikum hiam cih zong a dong lang om peuhmah lo pi khawng. Hih ZDF te in ah hih teng hi khawng ci in ah lim khawng tawh na mawk suaksak. Tua pen bel ken bangmah nidanga kei pau vet lo maw, ken bangmah kuamah cih lo. Hih dan a om hi ciat e. Bang ci leh, aw, thei lo le lu hi ci. Ahi hang tun pen suksa pian e, tua dan a om ngeingai. Na kidawm bo, Tulsa khuasung limlim a om nei ua leh. Tua pen, tua man khawng pen tua dan na hih ua leh ken na vek ua thong sungah hong khum mang ding hi ta tun maw. Na uh a kiheh thei lo, kihang thei lo khawng sak a mawk. Gitloh, gitloh lamin a kipan bang khalak nei. Gitloh pen hoih lo lua i cia maw. Kitawng ngam kei nuteh. Tua i cianga kitot ding hoih lo i cianga picing ngaihsutna tawh a kiom khinkhian hi na. Tua dana mante khawng hih suk hih to khawng a om in hih teng hi khawng cia. A dang khawng bel Malaysia khawng te pawl bel hong thei vet lo le lin maw. A kei hong thei ngei lo limlim uh. Ai cianga ken maisak da le. Aw, hih ten pen kei hihna hong thei lo, kei pen kua ci hong thei lo limlim ai cianga, ahi ding mah hi, ci lele. Ken zong mi thei tuan lo ka cia ka thei lo pi ka ken thu khen nuam lo ve. A lungsim bang dan hiam maw tawh. Zomi a ding deihsak maw, minam a ding deihsak maw, maw tawh kim le pam a ding a deihsak mi maw ci ken tel lo kai cianga ken kuamah comment lo ve. Ken kuamah judge nuam lo. Ahi hanga hih Tulsa kuamah om ahih nak leh, hih US sungah om ahih nak leh, ken pen kei tua dan hong mu ken hong ci tuan lo. Ahi hang kei hi deihsakna le kei hi ngaihsutna pen bang hiam cih a tam a tawm in hong mu lel ding na ve ua maw. Tua pen ken tua hong ci un, kei pen na sa luai, kei le kei zong kiphat nuam lo, okay? Nang le kei kibang hi lel. Kei deihtaka muk nel lianga, muk palh lianga kong kiphat hanga pen nang nong muhna khat om lel ding. Ahi na, mipi, mi cih pen tua dan e. Ei muhna tek om lele. Ei muhna tek om ina tua, ei muhna tek tawh kiom hi lel. Tua i cianga, ken bangzah taka kei hoih ngei cia kong gen kei ka kang hang nong muhna om lele cia tua pen, nang nong muhna pen, nang nong muhna hin ken nong sai thei lo. Ahi hang, nong muhkhial ding pen hoih tuan lo maw. I kimuhkhial ding pen hoih tuan lo. Tua i cianga ken, tua dana kimuhkhial ding pen mah kei ut lo kai cianga tun, bangmah pau lo a tam, kum tampi tak hi cia om e. Om ci ciang ken bangbang ci lo. Ci ne. In a yang tun tua pen, a bangmah hi lo, nakzang kihal ci pong mawk hi, nakzang kihal khawng, bang kihal khawng pen. Kei tawh kisai lai zang lo e. Ken i Zomi lan cina, Zomi lan khawng kisuang hi ziau lele tua pen. Zomi lan a cih zong maw, a khiatna pen amah. Ei hi minam, i minam a Zomi nam a dinga tua, tulaitaka i lan, i cih ei cianga tua, a kizang hi na. Nidang ciang ina gam khawng ngah ina maw. Gam khawng ngah ina, ci ne, ei lei khawng bang ki-ukna, ci phial zen ne, Kawlgam bang zen ding. Kawlgam bang zen ding ina. Ei lei khawng ki-uk leng bel, tua khawng ciang i ut leh, i laih kei ding maw, deih lo lua i le maw. Mipi na deih kei leh. Laih thei lo zong hi sam kei ven. Ahi hanga, tu laitaka, 2019 lai-a, KL pana, i Zomi makaipi teng maw taw. I Zomi makaipi teng kimukhawm ina, tua teng pana, aw, tun hih pen bel i lan ding ina, hoih kisa hi, maw taw. Zat ding ina hoih kisa hi, cih nungsangah tua zat ding hi pah lele, tua lo dang a bang zang tuan ding. Zan mah khong ang, nong photkhiat uh. Maw. Hih Kawlgam kikhel a dinga, i bawl pak vat ahi, hong om vat ahi, temporary maw. Kawlgam kikhelna, Kawlgam hong kikhel le zong tua kipawlna teng hi bua bei ding ahi ve. PDF cihte khong a bek pia bei ding ahi ve. Bang bek hong om ding hiam cih leh, minam galkapte bek hong om suak ding e. Minam galkap a kicite bek hong om suak ding. Tua i cianga, tua PDF khong, tua ZFU te pawl khong maw. Hi tak tanga Tulsa zong ya lang no te pawl. Ena, nau i support bel, nau support hi lele. En bangmah hong interfere lo, maw. Bangmah kici lo. A yang a tun pen, nau pen hang pian ta e. Khuai bang hi le hang pian ta e. Tua khuai te khong pen deih taka meikuang tak kikhut mang e. Meikhu ta maw. A hang pian cianga, hong pet loh na dia. Tua dan ina, tua hun khong tung kha le, nuam ngeingai lo ding maw. Ci dan hi na. Khat le khat pen i kizahtak kul, i kitheihsiam kul. Tua ahih mana bangmah kici lo hang kiom gige ni na. En, naingan yi khawng pen i gen a leh i minam a dinga, i minam maw, ken a Kawlgam bup miai muai ci nai lo kai maw. I minam a dinga a hoih, ei a ding, ei a ding en sem a support ding. Tua khit ciang a next hong paito ding e. Sep loh ding hi peuhmah lo, Kawlgam bup aitang zong sem lo ding e. Ei na, i inn na zo lopi a mun dangah i pai cih pen a piang thei lopi e. A piang thei vet lo, lettuih a ciah vet lo thu ai ve tua pen. A thu a hoih mahmah napi na, a sep huai vet lo lakah a om ai ve tua. Tua pen Kawlgam koi ciang cidam ding i cih pen maw, a ei a sunga a om tainta teng khempeuh i cidam le bek Kawlgam hong cidam ding e. Kawlgam ah amah le amah a hong cidam kei dingin pana ei a dang teng khawng lawh zuahzuah ding maw tua. Cih dan hi lo e. Naypyidaw khawng cidam mahmah dingin tua ciangah ei teng lawh zuahzuah ding hi peuhmah lo e. A ei a sunga a om a nengneng a kiukiu a om teng maw, minam neuneu teng, tua teng a sunga a teng mi teng, a Kawl minamte maw tua, a Zo minamte, a Sen minamte, a Kala minamte, tua dana minam neuneu teng khempeuh hoih taka i om ciang beka a kidam pan ding e, a gam pen. Naypyidaw a teng hong hoih kei ding in cih banga zong a hi hi peuhmah lo. A sung pana i dam kul limlim e. Tua pen i theih ding. En pen tun a Kawlgam a upadi khawng kikhel pah mang le i vekpi a hausa pah ding, nuamsa mang pah ding in a, kitotna khawng om lo ding, kideidanna khawng om lo ding cih khawng a en pen mangman dan a gen pong e. Mang dan a i mangmat dan maw, dreaming ci ni. I mang pen hong piang taktak ding dan a sakha e. A lettuih ciang tua hi peuhmah lo. Tua hi ciangah i Kawlgam sung khawngah ki-it kilemna om ding cih khawng pen tun tua tiautiau ei nam neute sung pan nangawn ahi maw tawh, i Zomi sung nangawn ah Zomi a kipumkhat zo nai lo lai viang. A cikin a koicin ah Kawlgam i democracy pi, tainta dangte tawh Kawlgam pi tawh zapin khangto dingin a um mawh nei ua. Na zuaupi uh e. Tan lang kah nai lopi a tan sawm lai phi nuam kangkang a, a kipei ke tawh kibang lele. Tua dan e. Tua hi ciangah i sep ding step by step om e. Kah lei zong cial khat khit cial khat i pai ciang beka a tung hoih tak kitung thei pan. Tung nuam lo kisa dih taka na leng zeza hangin ah tha nei lo, ei tha nei nai lo, tua dan ding sen hi nai lo, kileng zo lo ding. A kah lei cial dawl khat dawl khat a i kah tawh a kul e. Minam vai, minam vai pen a mah, i minam i cih pen a Kawlgam in bang democracy a ut bang, bang si, bang currency hi ta leh tua pen hi nai lo phot ai ve. Minam vai cih pen maw, i minam vai cih pen a ei sung teng pum khat a i len theih cianga pen Kawlgam in ah bang ukna tawh hong paipih ding mate, i Kawlgam bup cih ciang tua pen ei bek hi peuhmah lo, tainta khempeuh a ding hi na. Ei pen a majority hi peuhmah lo ve. Ei bek a majority hi leng bel, okay, ei cih cih, ei thu zawhzawhna ang kizo ding hi na. A hiang tua hi peuhmah lo ding ahih cianga tua pen next step a koih ding maw, a Kawlgam vai pen. Tu tawma i buaipih ding pen tu laitaka Zomi sung teng ai ve i buaipih phot ding maw. I buaipih cih ciang buai gawp ding in ah kitawng gawp ding hi peuhmah lo ve. I buaipih cih cianga kilem nang maw, i vaihawm ding ai ve. Tun a Zo le a Zomi cih zong i deih dan kibang lo pah malam maw. Pawlkhatte a Sihzang, a Sihzang ci-in ah, a Sihzang deihtaka len in ah, a dang teng khempeuh pen galbawl nuam pian pah ci khawng. Tua dan lemlum tawh koi a na democracy ngah zo peuhmah ding. Democracy ci pen i veka tantu a khun yi a milom dungzui a vote kipia ding maw, a system paizia limlim pen. Tua hi lele deih pen mana zong kizui ding zong hi khol lo. Ei tam pen hih mana zong kizui khol ding zong hi khol lo. Vote kikhia ding, me kikhia ding in tua a me tungtawna i zawh hun om zel ding zong lelh zong hun om thei. Hoih taka i zop suak kei lah kilel thei lai ve. US khawng zong tua dan mai ve, thei di ve. I deih pen kumpi bek hen hong uk den ding ci zong hi sam lo. A tam nei hi lai ve. Maw, ut ta hang ei cih pian hang zong president khat in tam nih tua hi lel. Tua kan val hi tuan lo. Kum 4, kum 4, kum 8 sung ci dan hi ziau in. A ngah penpen le zong maw. Cih dan in ah tham a nei ciang a tua pen telsiam ding, theihsiam ding a kisam khat zong ahi lel e. Ut ta ngei cin ei bek in zo den ding in ah kidem kitel sim a en zo den, zo den, zo den, zo suak den ding cih bang zong lamet ding zong hi khol. Lametna bel neih ding in ah yang zo den ding a zong ki-up ding zong hi khol lo. Democracy paizia i cih pen tua hi ve. I deihna khempeuh zong kizui pak ding zong hi khol lo. Tua hi ciang a, a dihkahpi pen a pen a sungah i kilem theih ding thupi maw. A mite kilem theih ding thupi. Kigalbawl se lo, kitawngtawng, kiselsel tuate ZRA khong, tun ZRA khong ciang a lim gengen uh ciang a pen Zomi cia a sihpih ngam a, a lut vive a tamzaw pen minam galkapte bek ahi maw. Kawlgam a ding a pen tua tawlanzi i gen sam hang, tawlanzi Kawlgam kikhel nading a a lutte pen, bang a, mathu zat khin vive hi lel in ah, i lut sai ciangin a cia a khawl kik lo ding cih tawh a kihanthotna teng tawh mate a om suaksuak bek hi in ah, tua sang a a kip zaw a pen bel minam galkapte pen kip zaw pek ahi ve. I theih ding a maw. Minam galkapte pen ka minam hi cia sihpih ngam leuleu a lut tampi tak a maw. Tua ciang i khong mawk pheng ciakciak lo ding. Awng a vau lo ding, na kam dimdim vua. Leitung pen i nuntakna bei le a bei le le ve. Midang a ding hi lo maw, ei a ding a i nuntakna si leng kibei e. Tua ni pen nang a ding a rapture ni hi ziau e. Na sih ni pen. Tua hi ciang a i leitung pen tom mahmah, i hun tom mahmah. Tua sungah ei hi utna khat bek, gentehna bangin a tun, Zomi kisang thei nai lo ci mai le, pawlkhat in. Zomi ah pau tuamtuam, awkaih tuamtuam teng khempeuh, koh tuamtuam teng khempeuh pen gawmkhawm liangin ah Zomi ah cih ciang a pen, tua pen a Zomi cih pen a nei tuam om hi lo e. Kipumkhat theih nading a common name a a kizang ding hi in ah. Ai tuam neih ci bang a, a nei tuam a mi peuhmah lo e. Nang lut lecin nang zong na qualify tungtawn a tua Zomi sungah upa, ulian, vaihawm na ut leh a ngah ding e. A qualify e. A qualify cih ciang a nang a ding a a khuin lan a om e. Hih ci ngaihsut ciang a tun pawlkhat om ding ahi ve. ZRA khawng, a makaite khawng tu laitakin ah a beh in ah en leng maw. Guite i ukna hi. Maw tawh, Pu Thang Lian Pau bang amah Guite beh ahih ciangin ah tu laitakin Guite hi cih dan khawng a beh in en leng. Tua dan a et ding hi lo e. Tua ciangah a tu laitakah a ukten zong amah a Guite ke, a tu laitakah Pu Thang Lian Pau bang amah a Guite hi a cih sam hangah tu laitak pen ko behte ukna hi cih bangah zong ngaihsut ding hi lo e. Kingah amah zong ngaihsun lo e. Kipawlkhawm i cih beh Zomi cih a i kipawl hi len a kua beh in, kua beh in cih hi ta leh. Na qualify nak leh nang zong ahi thei lua. Tua ding e. Tua dan a kipai. Tua hi na, huate pen tuate beh i manin a cih dan a a beh khawng tawh ki en a kisel ding le kiton ding hi peuhmah lo. Zomi sungah beh zong om ding, pau zong om ding e. Mangpau a pau zong om ding, Mangpau bek a thei zong om ding. Kawlpau bek a thei zong om ding e, Zomi sungah. A dang thei vet lo, Kawlpau bek a thei zong om ding. Tuate zong i letkhan kul e, ahi ding, ahi mah e. Tua pen pau cih khawng pen i omna mun mual dungzui a kipau, a kiham hi lel in ah. I minam tawh kisai lian lua zong hi khol lo lo e maw. A mun dungzui a. Tun i Zogam a bang ei pau kizang vet lo dingin. Nidang a bang Mangpau bek a pau bang hi liang. Tua i pau pau lo di bang, Mangpau hi di bang. A minam pen Zomi hi hang. Maw, tua i ciangah pau khawng tawh kikhen ding hi lo, beh khawng tawh kikhen ngeingai ding hi lo. Kimuhdah ding dong hi tuan lo. Maw, tua hi pen tuate hi na a beh. A thun bel hi tina, a hoih na gen liang ina. Beh khawng amna pen dong pen neu taka maw, banga bit taka, cip taka i kikhawm theih nadinga, cine, i cidam theih nadinga kipawlna neu khat dan hi bilbel ina, a hoih hi bilbel ahi ve. I beh i cih khawng, i pawlpi cih khawng maw. Tun pawlpi cih bang zaih lo le pen khatvei cianga, gol lo liang ahi cianga cip lo thei lo mate. Ahi hanga, pawl neu khat bang i om teh, ahi mah ei cina, ei teng mah kisat suah ina, kihat suah ina mate. Biakinn a pai ngei khol lo zong, praise and worship khol zong, a kin khol lo zong. Ei lo kan, ahi ding om lo ciang cin, deihtaka kitawh suah ina, kitawh suah maw, kitawh suah ina. Tua tawh i hih cianga pen i pawlpite bang Pasian tawh i kinaina bang, hih pawlpi gol zeizai khawng a i om sanga bang Pasian tawh i kinaina khawng hong hoih zaw cih khawng nam thei leuleu e. Tua hi ciangah na pen a hoih a sang thei ding. Hih peuh leng pen a hoih hi na, i beh khawng zong pen tua dan a san ding e. A gol zeizai pi a i kipawlna zong om ding. A neu a i kipawlna zong om ding. A hiang tua a neu pana pen bel en a dangte do nang le ling a piang hi lo ding mate. Ei beh pen mi a te a ding a Kawlte pau dan le ci tho i hih loh ding thupi e maw. Mipi lakah ek tun khat khawng i bat phel phul loh ding. Tua thupi, tua bek hi ziau lele. Tua hi ciangah ei teng pen kipumkhat thei a, tua dan a i ngaihsut khop thei le pen i kipawlna pen hong nuam ding. Tua kidodo i cih khawng i kilem loh man hi lele ve. Maw, ziau a i kilem loh man e. A nakzang kuan ha le, a tuikhiang kuan ha le, maw tawh, bang a, hih a kihal teng khempeuh ci mai, a Tedim a Tonzang kuan ha le ci, a halte pen khat limlim in hal ci mai aw. Palik in a hal zong, galkap in a hal zong, Kawlte in a hal zong, kuan zong kihal ei ciah kihal, pi daw ta khawng kihal. Ena, a tua a hal pen a taktak a pen i lungsim ahi ve. Hih sunga a om lungsim pana kihal ahi ve. Gam automatic a kek khawng kia in a gam kangin kuang hi le ve tua thu tuam khat maw. A hianga pi daw ta khawng kihal ci pen, tua ka genna pen bang a galvai le a mi a gen hi lo maw. Ei hi mipi lungsim ngiat a ka gen nopna, mimal lungsim. Tua hi tak cianga i kilem lohna hanga a kihal e. Tua gal bang hang piang, mi nih ci mai ni, kilem lo ahih cianga a kitawng, a kikap gawp hi lele ve. Tua pen bang hanga kitawng, kilem leng kitawng vet lo ding, kiha kitawng, kilai lo ding e. I kilem loh man hi ziau lele. Tua pen bangci na kilem thei ding hiam cih pen i kikup ding hi maw. Maw, bangci leng a tua a kihal khawng bel, leitung bel tua kihal ta kei le zong, tun tu laitaka bang tua ngalin lohna a om kha bang hi leng maw, ei mite ci dih. Tua sunga, tua Mandalay khawng, Sagaing dung khawngah ei khawng a teng ngeingai hi ding na hi leng. Inn kihal sanga tua te buaihuai zaw pek lai e. Ei inn kihal bel siang ngen leng tua inn kihal i cih khawng zong kai ci tuatte, i innte pen na sia khol lo e. Hih US tawh bang hong genteh leng, pama, banga inn nunga ka van koihna bukte uh sanga inn, i Kawlgam lamah inn i cihte pen na sia lo zaw e. Bit lo zaw lai. Hih US a bang inn nunga van neng sen nanga kibawlte bang hoih taka maw, a kihom sitset, a kilam sitset, a tungkhuh khawng sikkang vive tawh, a pang khawng zong sikkang vive, dal khawng hoih taka kih sitset, insulation cinah hoih taka kihih, mei khawng zong kikoih lai maw. Cih dan hinah, hih ci na tuat ziau leng pen inn lama i innte pen tam man het lo ding. A dollar na lek leng maw, i inn lam i cih i innte khawng pen, ta inn pipi te khawng ma ti gen nuam khang maw. Hih Tedim khuasung khawng maw tawh, tua dan khawng ta inn pipi, deih taka bilat mi tawh kilamte khawng bel gen nuam khang. Tuate bel tawh tam man mah, hih taka te zahzah mah man. Ahi hang, ei khuaneu khawnga i innte khawng pen bel siang ngen leng tam man het lo ding e. In, tua zong, banga hong huh ding om peuh le maw, hong huh ding. I beng theih, i beh phung tak hiang inah huhna ngen ngeingai tak leng inah a piang thei lo ding thu ci ni. A nidang a sang bang, bi in thilsel khawng le a sikkang na sia khol lo sang bang lam kik leng, a sikkang in hoih khawng zong kinei zaw ding maw. Hi inah a mi bangmah si lo maw, nuntakna ci bel kilei kik thei lo. Hi inah inn le lo te khawng bel a kilam kik thei hi bilbel in phadawm lai ci ni. Hi inah a sia, a kang kei le bel hoih penpen inah na khawng pen maw. Hih US dan hi lo mawk hei cia. US a bel inn khawng kat le nuam ding lai sam lo a, yang US a bel insurance kinei cianga hih inn a kat le tua inn pen a thak khat ngah kik ding e, tua inn zah dan mah lianah a hoih thak sitset kilamsak kik ding hi zan e ve. Ko US a te maw, insurance tua dingah khasim a kipia tangtang ahih cianga. Hi in, ko a ding bel, hih khawng a bel, inn siat khawng bel tua zah pi inah, a van, i van deih ngiat maw tawh, antique ci dan a tanglai van khawng kem hi kei nak leh. Tua khawng kingah kik thei lo ci mai ni, tanglai van te khawng. Tua kei nak leh bel US a inn kang cih khawng bel, banga lungkham huai veve tawh kibang pian na pian a yang tua zah pi hi lo lo maw. Khanta mahmah ci ni. Hih insurance ten bang pen tua tawm khat hong gen pak na thei lo te ding maw, information a thei lo te ding inah. Hih US a bang pen inn a siat a kat leh a kang ahi zong inah, maw tawh huihpi inah, tornado in mut mang ahi zong inah, hi leh Tua pen bang om hiam cih leh amau in ah i om nading maw, tua insurance sung pan a ci ni, amah khan sung pan a amau, kei hi phawk khak teng bang hi leh i inn zah hi a man zah tawh kikim lian maw, tua khat hong lamsak kik ding. Tua hong lamsak ma a, a inn i lam kik ma a i om nang a kisap leh hotel sap ding maw, inn no, apartment khawng sap ding maw, tua man teng zong tua insurance hong pia maw, tua insurance piaksak ding. Tua khit ciang a tua sunga na yi khe tita sunga maw, tua na yi khe tita sunga na koih ante a ding a, meh le an bawngnawi khawng maw, tua sia thei yi khe tita sunga i van man a ding a pen, zang a man cih khawng maw, a om khin si thei ve. Zang a man hong leisak ding, hong pe pah ding maw. Tua ciang a computer hi electronic van khawng tawh kisai ahih leh, i insurance lak tawh zong kisai maw, tua tungtawn 2500 tang cih khawng e, i TV sia khawng pen hong leisak nading. Tua sungah a kihel a vekpi in bel computer 20 bang na neih leh bel tua bel kha ba kei ven, ci na yang computer khat tawh TV pi khat cih khawng pen tua sungah pa lai e, hong leisak ding maw, amau hong pe ding. Thak sitset hong pe ding. A lui ci bang hi lo. A sum hong pe ding in ah, tua pen en va lei ding in ah. Ci dan e. Tua dan a nengneng a maw, a kisia khempeuh amau a vek a hong laihsak ding. Tua ciang a, suai khi khawng maw tua jewelry ci in ah, bang a, van manpha ci ni. Suang manpha i neih teng khawng zong tua bangzah om cih tua tungtawn a, a vek a hih sam loh hang a percent dan khat a amau hong pe ding. Hi dan e ve. En, lungkhamhuai khol lo. Ci bat bilbel ne maw, a sia lam ahih hangin ah, pawlkhat bang inn bang a lui piante bang, tuak khat zenzen le zong inn thak ngah kik ding hi bilbel cia bang lawphuai tawh kibang kik zen dektak maw. En, ci dan hi dah, ko a ding bel tua zah pi khol lo ka cihna maw, a tua kong genna ci ne hi US khawng a, gam hoihte a ding maw. En, tua a thei nai lote ding knowledge in ah. I gen nopna pen tun, i kitotna a hang, i kisiatna a hang pen kilem sawm lo, i potpot. Khatna, hoihtak kiho nuam lo. Kiho leng pen thu hong pai ding e. I kiho le maw, kiho ding e. Kiho lo in a bang piang thei mawk ding. Kilem nuam ci-in a kiho lo, ei taka om halal keu. A koi ci-in a peace talk om thei ngiat ding. I kilem lohna gen ding e. Tun bang, i gen ciang a pen Zo tawh Sim le Zo ci kei pong hi ve maw, kikhen kei. Ahi hang a i omnate pen kikhen lo hi ve. A hoih mahmah leuleu khat a maw. I omna khen lo hi ve. Tun bang Tonzang ci ni. Tonzang ah Sim le Zo kiteng khawm veve ve. Ahi na. In a Tedim khawng zong a Sim a Zo. A Sim a Zo in a gen ni ci leng kiteng khawm veve. A Sihzang ei zong kiteng khawm veve. Ahi na. En, koi khua, koi khua, ci mai ne, a ut khua, ut khua, tam deuh zong mun zong nam sam ve maw. A mun a muan in a. Ahi hang ki om khawm veve na. A poi luatna om lo ahi ve. A mun a kiteng khawm ngeingai, ki om khawm. Sung le bak a kinei, maw taw. A ki om khawm e. Ina, ahi hang a, a sungah pen i kilem lohna kiau khat bek, tawmcik bek om e. Tua pen a haksa lua ding hi khol lo napi in a, a kibawl thei nam thu ding ahi ve maw. Bawl theih not vet loh liang ding a, cih bel hi sam lo ahi ve. Zomi le Zo pen, cik mah hun a sathau le tui a bang ding hi cih a dong ngaihsut ding hi lo e. I lungsim limlim ah, i ngaihsutna masa phot limlim ah, a kuakua nei zong, a Sim lam, a Zo lam a ci tawh ei zong in a, i ngaihsut masak photphot ding a maw. Kilem thei ding hi hang cih lungsim pua photphot ding tua. Khatna. Kilem zo ding hi hang. Kilem thei ding hi hang. Kilem sawm ding hi hang cih lungsim. Tua a basic mindset pen nei photphot ding. Tua i neih masiah a pen tua buainate pen om om ding mawk ahi ve. A minam a, tua dan a a minam cih ciang a gol zaw deuh a maw. Tua cih thadah innkuan khat maw. Innkuan khat unau khat nangawn a kitawngtawng thei veve viang maw, leitung mite. Tua i ciang a, ahi a Zo, a Sim le a Zo khawng i kisiat, i kilem loh deuh ci khawng ahi thei lua a tuat lel ke, ke bang. Ahi thei mah hi. Hi lele. Ahi hang, kilem thei ding hi hang, kilem lai ding hi hang cih ngaihsutna pen bel nei tek ding. Tua hi naknak le cik mah hun a kithat zen lo ding ve. A kilem lo ciang bek hi in a, kilem sawm nopna lungsim nei lai ding. A bang ka internet lai pen Stable lo ci ci bang na khol lo, line khat khek pak ning maw. A bang hang a tua dan a om om hiam? Starlink hi vua ka zat pen tua pen maw. In off leng maw hoih zaw phial diam. Okay, phawk sam kei. Ai lai ne, tam nong gen nuam nong hang in a. Tua dan in a, a kua kua ding hoih tuan lo maw. Tun tua dan in a, tua meikuang dan in a, minam vai in a om vang lak leng, sim le, a sim le a zo ci dan in a, a kitawng ding in a, a kithat mang in a kituat leng, kua sum ding a ia? Russia te sum ken ci ei maw taw. Ei bek a sum ding e, Japan te zong hi lo, Japan te zong a sum lo ding. Kawlgam zong sum lo ding. Kawl kumpite, Min Aung Hlaing te pawl zong sum lo ding. A thi na pum deih zaw deuh Halkha phoih pawl zong na sum tuan lo ding. A sum ding pen ei teng bek, ei unau sanggam teng bek mai bek sum ding. Tua pen ngaihsut huai mahmah e. Bang hangin a hih ngaihsun, nang ngap maw, ken ngap maw cih ciang gaga tua pen ngaihsut ding hi peuhmah lo. Tua toi lo lai e, tua dan a hih, bang ci dan physical kilai ding, nidang lai dan a maw, nidang lai dan a kingap phengphang kei na kipum lai ding cih lungsim neih limlim pen lem lo e. Tua ideology pen hoih nai vet lo ei sungah. Tua i kipuah masiahsiah bel, lemtak nai lo ei mi sungah maw. Tua hi in a, hoih taka i ngaihsut ding kisam. Leitung pen bel a hathat in zo hi lele, siang ngen leng maw. A hathat in zo. A tamtam in zo. Tua pen theihsiam ding. Tui a tam le tui in zo. Mei a tam le mei in zo hi lele. Tua hanga mei a kuat le tui tawh kiphe le. Tua hi in a tam zawzaw in a, a zo ding in a, a leitung pai India na tuat leng in a, ngap bel kingap tek sam ve niang in a, yang tam a kipawl zo zawzaw in zo ding ahih ciang a, lem i sa tek mah ding am? Tua hi ve. Tua hi ciang a hih i kitot cih khawng, kilai cih khawng, kithah cih khawng pen a hoih het lo e. I met nading khat zong om lo. Leitungah ei i sih kaih hanga Zomi teng khempeuh, Zo teng khempeuh, Sihzang ei kuama teng khempeuh i bei gaih hang an ngawl lianga kap ngaungau ding om khol lo ding e. I kim i pamten, ei, hoih ta pet ei, teng om nawn lo. A gam vuah teng ni ei. I ni lo, i omna taka amau na luah mang lel ding e. Ei om kei leng. Tua hi lele leitung pen maw. In, i sih cianga leitung pen a bei. Tua hi lele ciang a si lote nam ding. Tua hi cianga hih galvai khawng tawh, sih le hin vai khawng tawh na pen khensat khak ding hi het lo. Bangci leng nungta khawm ding i hiam cih pen ngaihsut suak ding. Nupa kal ahi zong, a leitung thu ahi zong maw. Pawlkhatte bang, khangnote bang, nidang lai khawng a tangthu khoi muhte maw, kingai luan a, a nih ua kisihpih ngam ci khawng e. Tua bel haivai ta e, tu na ding maw. New century, decade, tu hun khet dinga pen tuate pen ngaihsut ding hi nawn lo e. Kisihpih ngam ding hi lo zaw na, kihinpih ngam ding hi zaw ve. Tua tattih na neih a leh, tua tattih, tua hangsanna i neih a leh, i leitung pen the bright, a vak zaw, a tang zaw, a limci zaw a kipai ding. Ei hi leitung maw. I nuntakna tua hi. Tua hi cianga kisihpih ngam cih khawng pen a hoih lam hi vet lo. Hi ziau mai. Kihinpih ngam ding. Tua thupi. Zo ci na. Ai ci na gen leng, a i aw lam aw kaih maw. Tua zong a i aw tam thei ahih cianga i aw kici hi na. A Teizang pau le zong ai e ci ai cia tua pen, nuhnau na dan maw, phenggen na dan khawng a, he ai e te, ai e te khawng kici nidang a maw. Tua dan hi na. A tua dan a, a kigen ciangciang khawng tua zong tu hun cianga tangtel siktan banga na sak ding hun zong hi nawn lo e. Hih century a maw, new century. Tu hun ciangin a, a ut le, nang ai e te mawng kici le zong maw, en hi viau lel dia. Tawta lai si ta cih dia koih di ziau lele. Nang I awte mawk kici le zong ka lai thei na kei tak cei. Ci dak koih di zau lele. Tua zau le ma a bang tua nang kei a ye nong cih cia deih taka heh pah pangpang ni nong hi sam lo e. A tua a ut le a man a ci thei le le ven. A yang tua dana miphinte pen hoih vel lo maw. Mi khawng mawk pinpin, mi khawng a mawk lungnopsak lo maw. A om muanga mi khawng mawk pinpin a mi khawng a dahsak a hehsak cih ta khawng pen bel thupha ngah ding nam zong hi lo. Tua dante limlim zong mi picing le mi khangto namah om vet lo. Koi ta thi ta, koi mipil mah tua dana mi khawng nuhnau a mi khawng phinphin a om hi lo. Tua hi cianga tuate pen a hai mi phinphin tua dana mi khawng a eng pau thei te pen hi ci koih del ding e. A man lo nam khat hi lele cianga ama hi famkim lohna maw, a kicin lohna khat om hi ziau. Tua ciang hi ci koih ding hi lelin a tua kha ding cih hanga ei va pum heh kei ding hi peuhmah lo e. I aw teng kicih le zong a bang i aw cih le zong i pau ah a tawpna ah peitava i aw ci cianga tua a tawpna ang kilaksak ai cia tua kigen hi lelin a tua le a i aw i lele cia a bang tua a man ama theih dan ang ci hi heh luat nang nom khol lo. A ye teng kicin a Teizang pau hi na a ye, a ye te maw no, a ye maw bi ye maw hong cia kiciang nong heh nang nom tuan khol lo. Tua hi ziau lelin ah picing lungsim neih ding kisam maw tua sungah. Tua hi ziau lelin ah hi tua ciangciang hong tawh si le nai kiluan zen sen dinga pen kitan lo luai. Tua dan level ciang i neih le pen i lungsim pen i mindset pen neu lua lai cianga i khantoh nading pen tampi tak kisam lai cihna i cia tua pen i theih gige ding maw. Tua cia ei pen mi khangto nuamte, a khangto dingte, mailam a nuat nuamte maw tawh, mi tawh leitung mite i sumbawl hauhna pilnate zong a sang nuam a nei nuam Zomite i hih cianga tua level a i mindset pen sangsak ding e. Tua level ah i lungsim limlim i mindset limlim pen tua tungah koih to ta ding e. Tua ding thupi e. Tua lo a bel tua ciangsen tawh i kitot ngeingai lai ciangsen tawh bel khangto nai pak lo ding maw. I Zogam zong pal lun pak kenteh. Tua i cianga kitot loh sawm leng bang a bang hi mawk dei kituh. I gam cih dinga lah tulaitak lian bang tun a piahtana pianpian pen ahi a Zo vai le a Zomi vai hi pian e ve maw. En a Zo a ci zaw deuh tengin lah Tonzang pen ahi kei leh maw tawh a Zo tamna deuh pian tengah hi pen ko mun ko mual i ci dan khana ci pian. A dangten lah Zomi a ci zaw deuh ten zong lah a nau bek koi ci dan nei ua cih tawh tua kiangkuang khat sung teng le khi lelin ah i kitot nang mahmah kei bang a region lua a tam theih khol lo e. A ciaung pia cet ding a region lua ding maw om khol lo e. Tua i cianga tua pen kitot sawm kei peuh lalleng kilem sawm le a man hi lel vua. I lungsim i mindset takah hi ding. Tuni hi khawng a zong tua ai ve. Kawlgam hanga bel party hanga bel maw ken bel phamawh sa lo. I support nopna tulaitak Kawlgam a dinga Kawlgam a minam vai hi lo maw. A Kawlgam vai et cianga pen ei hi ngaihsutna tek om e. Hi tulaitak bang NUG lam tawh kipawl tenah zo ding hi cia tuma a tua lani ong om cila kipana pen pawlkhat in um maw tua lam en cio tua lam upna tawh pai tua lam tawh kalsuan ok. I deihna pi bek a kibang ai ve. A khatna Kawlgam kikhel ding maw Kawlgam kikhel i deihna pi bek kibang e. I upna dan kibang lo e. Tua cianga tua i pawlpi upna dan in a tuat ziau leng RC ten zong amau i upna dan tua ban tung gam tun sawm. AG Tuiphum maw tawh a dang ten zong ei upna dan mah tawh ban tung gam tun sawm. Ci dan hi na tua lakah ei Seven Day te khawng in zong hi le zong nek le dawn khawng kitan banga siangthona tawh mate tua tawh pen kitung ding ahi zongin ah hoihna lam kimasuan tua pen ei upna tek e. Tua dan mah banga hih Kawlgam kikhel nadinga zong i upna pen kikhel ding um tek deih tek lamen tek ahi hanga i up dan kibang lo i cia tua pen sang siam dia ken tuat lele. Ok now PDF lam ci khawng ahi zongin ah maw tua dan khawng pen tua dan tawh tua dan lansin tua NUG te ung paipih zia ci mai ne. En do gawp dingin ah taka letnet khawng pen Zangkong airport khawng i ngah ciangin ang zu ziahziah ding. Miuh khawng teng toto leng tua khit ciangah ei a piang ziau ding ei uknang hi ding cih pen i ngaihsut nai ve maw. Ahi hang tua pen maw i theih dingah miuh teng i cih pen Tua pen bel mi a le ei a kibat lohna om e. Tun Yakhaite khawng in ah amau a, a myo khawng uh teng i cih pen maw, Yakhaite khawng le ei tawh kigenteh leng van le lei a kikhai hi. Yakhaite cih khawng leuleu pen Kawlgam hi history ah, Kawlgam hi tangthu ah pen amau pen kumpi tawh maw, Kawlgam kumpi tawh kilevel a amau a ding ngeite ve. A gam a mual uh maw. Tua cianga amau gamah sum tampi tak piang maw. A lui dungdung uh, Yakhai pyine a lui dungdung cine, gun dungdung, gun dungdung teng khempeuh pen kan ci vive hi inah, leitung level a dollar tampipi a lut theih nading mun ahi ve. Tua cianga tua a lei sungah datnguih maw taw, zidan khawng, tabawa datnguih khawng tampi tak piang e. Tua ciang a tui taw khawng ahi lai, ngasa khawng piang lai maw. Tampi tak ei a tawh kilamdang e. Tua tan namte a ninga pen amau in uk le pen tua gam pen amau le amau nungta zo e. Amau le amau kivak zo, nungta zo. Tua hi ziau. Tua lo ei a dangte pen, tua dan lian lim sen pen bel hi nai lo. Ei le ei bel zong suakta taka kinungta zo sam ding maw, ei le ei suakta taka ki-uk thei sam te ciang ding. Ahi hang tuate pawl, amaute pawl tawh kituat leng i sum ngah nading le gamdang pana sum hong lut ziahziah ding, ahih kei leh mi khawng in maw taw, i gam sungah sum hong zat ziahziah ding pen tawm ci lek hong kikhai peuhmah lai maw. Tua dan Kachinte zong tua dan mah, amau a dinga tua dan, amau mun mualah sawng manpha piang ahi cianga deih taka ahi ding mah. Ei a dinga pen tua zah liang om nai lian lo ahi cianga i cini khat pen tawm ci lek kilamdang. Tua ciang min cita ei cia en zong va cih ding zong hi khol lo. Tua pen ei choice hi lele maw. Tua zah pia mi hi muhna le ei muhna kibang thei lo ding e tua mun sanah. Na khempeuh pen koikoi ah a kingah kawikawi cih khawng pen om khol lo e. Ama gial tek tawh om in tua a kituak lian khawng a kizang ding. Motorcycle a ding a kibawl ei le motorcycle a ding a kituak, a kibawl maw. Pen tua tawh a kituak ding a gial teng om inah motorpi tawh ai le motorpi a ding om ta ciang hua lampi bawlna set a gol ve mah te le. Tua dana a mun tekah om sa me na pen. In na khempeuh khat motorcycle a van khat lei ziau leng a vekpi a motor khempeuh tawh kituak gai ci om sam lo e. Leitung pen tua dan na hi kim sam lo. Ei state i omna, i mun a mual, i guahtui ngah dan, a mual sanna, niamna, a khuahun cihte khawng tawh tampi tak na kisai tawh ve maw. En tuate pen bel min citah cia en zong tua ci ding ci zong hi pah kim sam lo. Ahi hanga a Kawlgam bup kikhel ding deih ih leh Kawlgam bup kikhel nadinga bang cih leng kikhel ding hiam cih pen ukna kikhel ding deih maw? Ai kei leh a mi ngiat i lungsim, a Kawlgam bup a om khempeuh i mihingte i lungsim zong kikhel ding deih maw? Maw, i nuntak zia koici ding cih pen i living style kikhel ding tua pen a thupi ve. Ukna kikhel ding bek deih ih leh bel hih a mite pen kikhel nai lo ding. I lungsim puak zia limlim i Kawlgam ah man nai bet lo mi a tamzaw maw, tun tawmtawm a gamdang tawh kizopna khawng om inah tua khawng ahih mana hih tansi sanit i cihte khawng tawmtawm hong hi zo pan ahi ve. Tua ahih kei leh nidang khawng leh a kituh ziahziah masa ding ut, masa ding ut. Inah sikan khawng kinei vet lo ve maw. In tua pen hih gamdang khawng pana influence maw. Mite tua ci tua ci om, Singapore ah nasem pai honpi khat kiom maw. Malaysia khawngah, tua dana gampuak khawngah nasem pai khawng i om, US khawngah i om. Tua dan khawngah a pualam pana mate i theihnate i lak tum cianga Kawlgam khawngah tansi sanit tawmtawm hong hi thei zaw deuh pan e. Nidang khawngah bel om sam napi na hiang i gamdangte zah a kihih zo lo in. Tun pen tawm khat ci danin a hiang a tua bek hi lo, i lungsim i mindset mahmah i kipuahphat ding honpi khat om e. A ki-ukna lampang sanga hih a mihingte i lungsim pen i kikhel masak kei le pen cikmah huna i deih ki-ukna lam tawh pen ki-uk zo nai lo ding e. Tua ki-ukna i cih pen mun khat nam leuleu in tua inah automatic a mata robot dana ong uk hi lo ei ve. Upadi khawng a kimngawk a, Naypyidaw a computer sung kikoih in tua pana hi cia ong hih ziauziau hi peuhmah lo. A ei a mi teng a galkapte, ua ta a nasemte, a uliante maw, a zum a om teng tuate i lungsim sung teng cih dana i lungsim tek pana a ki-uk bek e. Tua i lungsim teng uk zawh nading le i hih zawh nading a human mindset limlim, i mindset te limlim pen tua ding sena i neih nai kei leh ukna hong kikhel ahih pongmawk hang tua sungah a utte a phengtat nuamte phengtat lai veve ding. Maw. En a hih namte mihing lungsim i cih pen bel bang a a baih vet lo. A ut le la hoih ziau thei, a ut le la siamang thei. Ci dan vive ciang tua pen a dih kah masak pen bel i human lungsim, i mihing lungsim pen a mite bel i khel phot kei leh kilemna khong i deih i cih cih khong pen hih lak i gen a bang piangthak lopi a vantung gam tung thei lo cih dan a tua dan bang cih dan i tun nop kei hang piangthak lopi a tung ding i lamet kei hang kitung lo ding cih dan. Tua dan in a mi limlim mahmah i kilungsim puak cia i kikhel phot ding. Tua i lungsim puak cia i kikhel ciangah pen mi ei pumpi it bangah en mi khat it thei pan ding. Tua dan lungsim tek i neih ciang bek a i gam i lei kikhangto thei pan ding. Tua lo a bel mualmong mei-et a bang ciaicuai kei hi na. Sep masak ding om in a, sep nihna ding om in. I sep masak dingte sem masa lopi a dang tawh i taitai le bel tua dan mah a kipaipai nangnang lel ding in a, i nasep pen kizo ngei lo ding. Step by step a cih tua hi ve. Khat khit khat maw. Nasem tak kibang thei e, technical thei tek company zong tua dan mah. Aeon company bang na gen teh leng aircon kibawl in hua a bungpi in kibawl masa mete hua pakah a lai bang hi leh meileng lamdan a pai na hua a kipatna cilcil pana first station pana a aircon bungpi ding mah tawh a bung ci ciang a inn ding ci mai ne. A hi litletpi khat kibawl phot tua khit cianga a sungah a van teng a kikoih pan e. Tua lo a hua a van teng koih masa ci bang ngah lo e. A tua a inn ding om nai lo in a a van koih masa ci bang hi thei ngiat lo e. Tua cianga a bulpi pana i pat cianga i cia kipan din dina kipai di e. Tua dan peka na kisem e. Leitungah mi company a khangto ding cih ten tua dan vive mah a sanit ciah taka maw system taka systematically taka kici in tua dan a kisem e. Tun tua ei Kawlgam kikhel nang zia i ngaihsut pen bel system ciah sa lo e ken maw. Tua dan a system ciah bel lo. Dena ka gen Aeon company na ta gen te bang le man nuam ta. A hua a first station a a box om nai lo in a ei pen man nuam. A hi a man a final product a sem nuam ngeingai e. Tua tawh kibang e. I Kawlgam i paizia maw. Democracy deih in a democracy pen a koi ci hiam cih a mipi khempeuh in a paizia teng thei nai lopi a ahi a final ah deih ta e. Pong mawk a ut ut a puan khong suah gawp in a ut ut a la khong sa gawp in ut ut a a cheuh khong ut le cih bang gawp khong pen a democracy hi. Cih dan khong a deih pong e. Democracy hi poh leh a kisuakta gawp ding in a cih bang zong na hi kimsa met lo e maw. Hi kua sikhan om in a i mawhna dungzui a hong kihih ding hi lelin kuamah mah in a hong hehpih vet lo. Na le muh cih zong om lo. Tua ciangah a dan limlim khat pen i theih phot kul le a nuam lua a democracy in a hoih lo kei pen zong hi khin bah lian sam lo e. A hoihna zong amah hoih lohna zong khat om veve a democracy ki-uk zia ci khong zong maw a paizia pen. Hi na sikan a dihkah sikan hi vaw. Ei a mipi ngiatte sung pana deih theih nading lungsim i neih photphot ding le tua ciang it theihna lungsim mi khat le khat pen banga mi mah hi cia muh theihna lungsim pen ei a sunga om mite in i deih photphot masiah pen tua dena i deih a final product pen maw zuak theih ding sana Aeon vante bang hileh a setpi zuak theih ding sana a om theih nadinga pen ahi a mailama teng i neih phot a kul e. Tua lopi a va zuak ta ci bang kingah lo e. Final hi thei lo. Tua ciang ei a mipi ngiatte na tua lungsim i neih masiahsiah tun tua i kidodo ciauciau tua khong tua democracy tentan a kahkai ve. Civil war cihte khong maw tua pen democracy ngah nadinga tentan training ahi ve. Tua ciang tuate i hong phot lo a pen bel a democracy pen bang pumpai vet lo ding. Tua cianga tua laitaka i Kawlgam hi kikhel nopna i paizia pen bel tawm cilik khat systematic ciah lo maw. Deihtaka in teng ngeingai ding ina ei a tek teng ding ina tua pen ei hi nana ei a hai ci bang peuhmah bel tua bel system vet lo. Ei le ei takin zong ngaihsun leng ngaihsun thei dia nang bang kumpi hi ding ina kumpi hi ding ina hih kua Kawlgam teng mah uk ding ina kituat o. Hih ci ding ina amau a teng teng ngeingai ding ina tua cianga amau a tek hong hi ding ci mai o. Tua khit ciang nang bang hi ding. Tua teng khempeuh pen Nang na teng zawh le bel nang ang hi kik ve. Tua den a kiteng ngeingai teng maw. Nang kumpi din nang na teng zawh le nang ang hi ding. A yang a teng zo lo ding bangin a kituat le cin kipawlna cih pen i vaihawm kul veve. Kipawlkhop nading i vaihawm kul veve. Ok, kipawlkhop nading vaihawm hi leng bang kisam ding? Kilemna ang kisam ding e. Kilemna ang kisam ding. Sepkhop theihna ang kisam ding. I sum zatkhop kul ding maw, i sumte koici zangkhawm ding, i lampite zangkhawm ding, upadi zangkhawm ding. Uaten upadi khat, iten upadi khat, ua khat khat tekin nei ngeingai leng tua ei a tek zang ding ci mawk leng pen lem lo ai cia maw. Tua danin a khatvei cianga pen en a tua dana a conflict buaina om ngeingai dingte khawng ngaihsun kha loin a hi ci ziau le lem ziau ding khawng cia en a van pen kibawl nai lo, kikala teng khawng om nai lo ni a tawpna a i zuak theih lian dinga ua manbawng sunga kikoih sitset zuak lian dinga mete mawl khawngah a ready tua khawng bek ma mu kha e. Tua hanga i sep ding pen step by step sem lo ina a hua i mitkha i deihna le i sun bang teng pen hua zuak theih pah lian ding, nek theih pah lian ding beka mumu i cianga tua kibuaibuai. Tun pen civil war khawng om ding, tua dana minam sung kideidanna khawng le tua dana i kisiatna teng pen kigawm theih nading sen lungsim mindset pen ong om phot ding. Tua khawng i neih khit ciang beka i deih democracy pen a kingah thei pan ding na hi mawk ai ve. Ong kipia ding zong hi peuhmah lo. Ei teng tua dana i kipawlkhop theih lungsim i neih cianga ei teng ina a tua kilam ding e. Tua pen thei pian tek na piangin a yang i theihna pen denai cinana system taka en tawn lo ina ei ut taka tawh hih zel zu le hoih taka step by step a a van i bawl setset cianga ya station 1 ten hong bawl ding, tua ciang station 2 ten a bawl ding, bawl ding, station 3 ten hong bawl ding. Tua dana pai toto dina tua cianga final stage cianga beka i van pen zuak theih ding om ni pan. Tun ei mi sung zong tua dan hi, tua system taka kipai lo ei cianga a kibuai ngeingai phot. System masa penpen i hih ding pen ei mi sung kilem ding kiphotphot e. Ei mi sung i kilem masiahsiah bel cik muana Kawlgam naingan yi a pualam khawngah va sep ding khawng ngaihsut dai kei vo, awng min kei nu ci, kuamah awng min kei ni. Tua hi na hei a nam neu sungah ei teng zong kilem theihna ciang khat i neih phot kul ding. Kiho ngamna lungsim, kiniamkhiat zawh ngamna lungsim khat tek i neih phot kul ding. Kido lo ding, kithat lo ding, kihal lo ding. Tua dan lungsim khawng i neih sitset ciang beka kipawl theih nadinga a next level a kah dih pan e. Tua lo pia bel step jump om thei lo. Jump promotion om lo. Tua pen democracy pai sin la cen dong lo. Tua pen bureaucracy thet pha auh phih. A thet ko pha me, auh ko phih me. A nuai a te nen niam nia tung a te pha ding tua dan vive. Tua dan pen i deih nam hi lo. Tua pen i pai nop zia dong hi lo ve. I Christian nuntakna dong kituak lo. Tua i cianga a dih kahpi pen i hih ding pen bel a patna pen i kilem theih ding. Maw, kilem theih nading. Tua vaihawm phot ding. Tua khit cianga namdangte tawh step by step a cia kipaito ding hi na. Tun tua dana kitawng ngeingai i kihih le bel kibangthang lel ding e. Akta mang kon kitutu cia gangluite paunak. Tua mang hi lel ding. In kilai ina kithah gawp ding na kituat leng. Nana ka cih dan a tamten zo ding e, a kitam a kipawlpawl ten zo ding. Tua cianga kei bang tuhun khawnga kilai gawp ding le kicih khawng bang kei hi idea hi lo maw. Ka ut zong hi lo. Ka lungsim a zong om lo. Tua hin ko hi ZDF man khawng peuh mawk suang ina hihte hi ei. Tua dan, tua dan te hi khawng a ci nam ua le hong kidawm koih nawn lo ding cih tua hi ziau e. Ko hi ngaihsutna ZDF in bang ngaihsun hiam cih zong, bang gel hiam cih zong dong lopi, thei lopi a. Hih teng hi tua cih dinga vaihawm khawng ci mawkmawk. Kipawlna khat ahih cianga tua kipawlna khat pen koici le khangto dinga, koici le minam a hoih ding cih a kikum hi lelin. Tua hi, tua hal ding, tua hi ko a mengpi zong hi peuhmah lo e. Hua lama galkapte vai pen galkap vai hin. Hih lama support cih ciang khawng pen i Zogam a dinga, i Zo milan tua om ei cia tua kisupport tua tawh a kihi hi na. A tua lan om khempeuh hanga a vekpi a commander hi gai pah cih zong hi peuhmah lo e. Hih lama ei pen a thu bek ciang hi lelin bangmah ei cih banga hua lama a kita zong hi peuhmah lo. Zong tua dan ni sanit ding zong hi peuhmah lo. Ei hi taka i level khat om lele. No a dang PDF khawng maw, a dang kipawlnate bel thei kha ngen maw. Hih Zoland lam khawng pawl, langnote pawl khawng zong hih lam pan a nau cih dandan a hua lamate tata hiam bel thei kha ngen a. Tua dan a hih lam khawng pan a kivaihawm cih bang hi peuhmah lo. Hih lam pan a kivaihawm pen bang hiam cih leh kilem ding, kivaihawm hi lel. ZDF i vaihawm pen kilem ding, tua pi ei ve. A hoih taka zong kigen khin, ZDF i thukhun le zuih ding thu le ZDF in bang vision nei hiam cih pen, ua a page ah zong na pai leu cin tua om ding, tua ciang zong laidal zong a kihawm sitset maw. Ngimna tupna tawh kiom. Longma siapa vet lo. Zote khawng tawh kisia ding, Sihzang khawng cih dan a, minam khawng kideidan ngeingai ding cih pa vet lo. I vek a kipumkhat ding, Zomi ah i vek a kipumkhat khawm ding, ei khamtung a om Zomi teng maw tawh, Zosuan Zota teng khempeuh khat a ding photphot ding. Nidang a hong kikhen ngeingai ahi, a koh tuamtuam khawng tawh hong kikhen ngeingai maw tawh, amau census hong pai lai uh a, amau i record dandan a nam tampi a pha zengzangte pen tun ei pen tuate i hih loh lam langsak ding, i ki-itna kilangsak ding cih dan a kipawlkhopna maw tawh, a gol theithei a kipawlkhopna nga a kiphuan, a kitawngte kilemsak nading a a kiphuankhia kipawlna hi ve. ZDF i cih pen Zogam Development Fund Committee hi na. Tua khawng thei lo na. Hihte tua hi tua hi khawng cia ahi lo pen hi ua le tua teng khempeuh thong sung kilen na de US ahi le maw. Tua hong gen khin. Tua hi na. A dihka pen i man khawng zong tua dan a kei phelna zong om lo a zong tua dan a nau i na bawlbawlte uh zong a taktak ai leh nau pen hong kivat taktak le pen hih US a maw kikhem thei vet lo ai maw. Kikhem thei vet lo. Tua khat i theih ding. Ena na khantawna dinga hoih lo ding. Na social security a vekpia bang ci le record khat om khin le maw. Tua tawh pai suaksuak ding. Tua hoih vet lo. Tua hong kideihsak lo i cia kuamah deihtaka hong kihih nuam lo. Tua bek hi na. Hong kithei lo lua ina, na gamtat dante uh zong hong kithei lo lua. Nidang tampi tak i buai ngeingai cil khawng zong hong kithei lo ta e maw. Hih teng in kua teng khat vei cianga hong kigen ding e ve. Tua pen Lai Siangtho na nap ngam maw le nam ke, a dang khawng zong mat le hen na tuak huang zong tua pel kikhel tuan khol kei nu cina. A yang Lai Siangtho nam a kiciamsak lian ding. Hih nang hih maw hih lo maw. Na nap ngam le pai. Ya, hih Lai Siangtho nam hong ci ding. Tua na nap ngam a le pen nam. Na nap ngam kei leh ka mante khawng tua na mawk hi nawn kei vo hong gen khin ngei. Tua khat kong i pana tangtaka tua nong kigen. Nidang a bel tua na ken hang gamgam a ken gen lo maw. In tua pen kong gen hi na, hih pen bel a za kha lo khawng mah zong na share sak un la, tua tawh lam teng maw. Tua na khawng na mawk hi kei bo. US a om na hih limlim leh a dangte khawng bel zong hong hi ci koih lai phot mai ning ina. A hun zui na maw. Ina US sung ciang khawng a om na hih leh kidawm uh, tua hi ziau. Warning hong pia kik khin. Khat vei lam zong Zomi Innkuan Oklahoma min tawh hong kigengen khin. Tua khel nuam lo, hong kithei lo hi peuhmah lo. Hong nak theih lua, a vekpi-a a lai tawh bang tawh hong lak lian ding. Na computer uh hi address teng khempeuh a vekpi-a tawh, na phone number tawh a vekpi-a na Lai Siangtho kinamsak lian ding. Nam, na nap ngam maw leh tua hun hong tung ding. Tua hi ciangah ut ut na ciak kei vo cih ken hih panin ah tawm khat hong gen beh nuam ing maw. Tuni bel a zaka tua teng gen sawm hi lo ina. Ya, ka aknote tuni hatching day maw. HT hatching day. Tua tuni kal thum hong cing tai ca akno keuh hong lak nuam hi na. Tua i gengen leng kizom to suak kha in maw. Hong etsak a kuamah pawh zong lungdam ka, signal zong tawm kei na ya. Hong sam nih le thum khawm ta na phone. Tua khat hong kiho pak nung ei maw le lungdam ei. Comment te bel hong simsak man lo suak ing ei. Sorry. A sim kawm tawh kivak kei ing ina kei maw. In, ka man ciangin na sim kik ni. Tua khat hong gen nuam ing ei le, na vek un ah Topa'n thupha hong pia hen aw, Zomite kipumkhat dingin ah Pasian in hong siam ngiat ta hen aw, zong thu ngen ni na hanciam ni maw.